Message to native doctor in Benin. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and according to the location, wherever you are watching this video from. If today is your first time coming across Proud Mom Gist TV, you are highly welcome. Thanks for stopping by. Thanks for taking your time watching my video. I so much do appreciate your presence deep down my heart. If you never like and follow my page, what are you waiting for? Support your girl, support your sister. Do me well, like and follow my page. God bless you. My people, I get message wey I come give native doctor. Please, guys, share this video. Give me thumbs up, okay? I get star. If you feel like supporting, you can give me a star. God bless you. Message to native doctor in Edo. Native doctor in Edo. Una own wan come too much. If una like, make una take wetin come for my mouth to go do anything wey una want to. Una go get pikin. Una go get pikin. But who wrong? Na the wrong person o. Eh? Una go tell am, dem go carry person matter to una. For una to call the two sides. Make una talk to them as a father wey una think say una be, 'cause I no believe say una be one. Eh? No, una no go call. Una no go call. Why tie? Una no go call. Una go cover it up because of small money wey the person give una. Small money wey the person give una, una dey support them. As me, when me dey grow, dey come. As me know say they take dey summon ojuju. If person wan summon ojuju, person bring matter to native doctor or any ojuju person. E go call this side, e go call that side. E go listen, e go hear from this side, e go hear from this side. They no dey carry, dey swear for person. But these days, because of money, why you tell matter? Why you tell matter? Why give mami ote dofo? Una dey make let us dey see una ojuju finish. Tomorrow una go say they no dey respect una. How they want to respect una? Why you using it? Ana mi ere mi no mama mi no mama mi wa mi. Eh? Facebook don make everybody see una ojuju finish. Facebook don make everybody see una ojuju finish. Mari miefu, ebokoko. Ema ariedo, person come to una, report person matter. Una no dey ask. Una no dey ask because of 50,000, 10,000, 20,000 wey dem dey give una. Eh? Una no dey ask. Wa wa mo ebo, wa wa ti ebere. When una ewu wa mo, una get children. How una go feel when person go do am to una pikin? Una see person wey dey inside her room. Even for abroad wey we dey, so social media matter, e dey hard before person win the case. E dey hard before dem win the case. You know why? Because they know say you no dey inside your room. The person come meet you. Na social media na una for meet. Na social media una go still settle am. Yes. Na social media una go settle am. So why una go tell, they go tell person something, they go tell them back the next thing. Me no na me wey omato ba wo wa. People wey una go dey listen to, na people wey dey inside house, wey no dey social media. Say live video presenter dey carry matter come dey give una. Wetin una no dey ask, they say, "Wey wo my hair? Uga ika wo my hair?" Why tie yoni? Una yo carry the cheap ojuju. Una just dey gbagara, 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 gbagara. How una go feel when person go do unto una pikin? Una pikin with person get kasala. They no come hear from your pikin mouth. They yo carry ojuju swear. Justice for our children. We need justice. We need justice. This have to stop. This have to stop. People wey dey carry matter come dey give una. Na dey everything wey dem dey face today, na wetin dem don face to person. Iya mwe yari ya kwese kwese. Iya mwe yari ya. Iya ka wo ma ene. Yes. Iya ka wo ma e. Ine. Please. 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 Our Edo native doctor, Nigerian native doctor, please. Please. You get pikin. Wa save him ma. Iyin ya maje, wa ya mo ebo gbi yere. Mo na no dey swear unnecessary swear for people pikin. Enu wa bia wa. Eri ma, eri ma ve, eri ma, eri ma ve bie. Eri ma ve bima. Nyi ma tosi. No. A Facebook is tell me, I tell you. But all the Benin people don turn out to another thing. They go tell person, "Obi na ka ve ve voma." Au me ikpe ya kwa ena. Au me ikpe ya kwa ena. E ma ya no ni nu kwa no to mwe pova we ya mwe toria kwese kwese. Ya mwe toria. Ya mwe yaria. Ya ligie ya. Ya ma ya tebe no ya sunu. No wala wo wo otonedo. Wa mo stop yona. Oba ne to ma ba to pe e. Ti ave. E ma ya ni mwe bo yo wa no, no mwe bo yo wa ne ya we mi ese. No ya we o. No ya mu gbe ma no ma so bo ni ya mu gbe. That needs to stop. That needs to stop. Iye wo ge ma ta pa. Iye wo ge ma ta baba. Iye wo ge ma ta. Iye ya ri ara ri ari. Iye ya ri ara ri ari. Emi ni ya wo ma e wa wi ya e. Aya mwe bo. Emi ni ya wo ma e wa wi ya e a mwe bo presenters. En e beto. Wa ya gwi dia to me. If live video presenter yi ma mi beto fo. No mwe bo gbo e mu gbe, mu gbe ki o wa e mu gbe mi no si ko e. Eni ya involve mu gbe ya. Yes. Mu gbe ya. Okwe bo no re na. You need to stop. E ma ya no wa ta lo ma go wo okwere. No wo kwere, awa wo wo wa wo wa wo. Tene ro wo to. Tene no ma suppose na yushi nai. Wa po deserve respect. Wa ma suppose na talele. Ere nu wa e talele. Ke no wu ne ke no ma e wu nu wa mu gbo to social media. Te no ere be bo ki wa. Ana mi re ni small thing. Emi ni wa we wa ya ti e bo. Wa ya ti e bo. Wa ka wo ma e. Ngwa we bo nu wa ti ni. Ogwo ma nu. Ogwo ma nu no mwe bo gbe mu gbe. Because ma ya ku. Wa la ho. No gi me bo wo te do. Abi e ma ni re pe tu ge. Ka mwe me bo wa de. La ho wa enu no na wa enu no na. Wa ya ti e bo ni ha. To amo gbogbo awa kamiya ni ya mo ko ni ya mu egwe negwe ni ya mu kita emelu melu ona emelu melu egwe negwe. Iye ti to no na okoko. Iye na ti alere. No na okoko egbe ye go. Iye na ti le ko se ni buwo. Iye ma mi e ba onu we imi ya imi na ya. E ba e iye ke a e. Nu wa la o otonedo. Wa mu e stop yo no na. O bu gbe gi tia o. O bu we ni ya wo ma e wa wi ya ya wi ya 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 mo pe po no gbe ya. We aga gbe ya ni ni ya mo po gbo ma se ya. Wa mu gbe me mu gbo e. Wa mu gbe me i mu gbo e. I market mo. I market u me ni. I market i we. Wa wa ma wa ma e wo ma mi no ko e. E po nu ti e so me gbe. U wo ma mi no ko e ne me we ta ma we. We u ya we me. I mu gbo e. I mu gbo e ave me o. Ave me o. Ave ma ne ta mata. Isu wa si me o. I ta social media no no e ba we me para para. But my people, before I call social media, may I just talk this one. Before I come, when I newly come Dutchland, eh? I don't know. As soon as I see a lot of people, they call me about driving license. I was thinking, say, ah, me, I no go school. I no go school. E go hard to be, to say a power is dey draw me near body. And the Murphy dey draw me near body that time. I can't tell am say may help me do driving license. Even the driving license, me no even know say they go na so e be. E only no work I no tell me kwete. O ma e be se me. E nyo e te be go me we. Ye ti we driving license me ti we. Ye ti we. Vos ye. Vos ye. Vos ye. Vos ye. I come call am say I need driving license. But I come reason, I say, ah, money when he tell me, it was like almost 3,500, abi 4,000. I was like, if these people help me do am, I no go pass am. I no go get the experience to do. After all, his wife, when he say he wan help me do am, na he tell me say na his wife wan help me do am. His wife no dey drive. Oya gume with driving license, he drive. I come reason, I say, I no get experience. Me, I go do am by myself. I do am, I pass. I come see, but that time, na driving license I be here so. I newly come, I come feel say maybe to learn, you know say if you newly come, the language go, e go, dey get as e be for your ear. Now I say, I dey find person wey help me do driving license and BIs. When I come sit down, realize, now I say, ah, I can do it myself. At least wetin you do, you get experience. Now I go do am by myself. Ina topo me Yahweh. Ina topo me Yahweh, na where ina pass. I pass. I pass. I'm proud of it. The BIs, na the school I dey go. So no be even BIs I wan do. I go do BIs. I go do P2I. I go do house builder. So women, make una no dey call people to help una do something again. Nothing wey you feel, imagine people wey you no dey, wey you no get. Now una wan dey call. No anything wey una do by una self, una go get the experience. Yes. God bless you all for watching. Arresting people, mama and papa. You need to stop carrying ojuju for wetin you know say you don do person before. You need to stop. Yes, our great Oba, Oba Atokpe. Lao, abi ikwe doni, ikwe boni redo. No ye biya ya mwera mwiriria. Watinyani no da. Women, please learn from my experience. I will use am to special video to educate women. Go and do things yourself. Very, very important. Very, very important. God bless you all. God bless Nigeria. Bye-bye for now.